Akinan Melvin ku e proyekto di Anti-Rust Solutions presentando NanoProtec, un produkto industrial di kalidat hopi halto ku ta e mihó di mundu pa kombatí i prevení frusto. Kinan mi ta sintá dilanti di un desktop ku m'a saka un par di bòrchi di djele pa bo wak. Dame wak si mi por zoom in riba dje. Anto esaki m'a hasi el e tiki limpi kaba pero bo ta wak ku tur e kontaktnan ta ku mi. Tenta hasi kontakt mas kinanan. Wak hala di frusto kinanan. Si nos bai n'e fan motor tin dos klem. Kinan bo ta wak un di nan. Riba nan tambe bo ta wak e otro. M'a brush nan òf un tiki i spuit e anti-core corrosion riba nan di NanoProtec. E bòrchi mes tambe m'a spuit e m'a trat'el ku e electric formula. Nan bo ta wak e memories nan tambe m'a saka tur dos tambe m'a trata ku e NanoProtec. Normalmente bo no por spuit kiko ku ta eidenan pasobra bo por kompliká e trabou òf ku nan no ta bai funshoná bon mas. Dus mi ta bai kaba e tratamentu i wak si e tin chèns di traha bèk.